嗱，咁我而家去咗 Scikit Image 啦，我就想裝 SK Image 嘅，撳呢度啦 ，pip 啦，因為我用 Windows 啦，咁我只需要打呢度 Windows XC 開咗 Command Prompt 先，咁我就入我個 Virtual Environment 啦 ，which is 喺我個 D Drive 嘅 ST folder 啦，咁你可能唔係叫 ST 嘅，你可能叫做 whatever 咁樣嘅。咁 depends on 你之前點裝啦，你可以睇翻之前呢條片啦，喺 SD 啦，咁我就入翻個 scripts folder 入面嘅 activate 咗個 .bat 啦，咁我就入咗 ST 呢個 environment 啦，咁我跟住咧就可以係 python-m pip install u scikit image， 咁佢而家開始裝啦。咁應該好快搞掂嘅，冇記錯啊。係啦，搞掂啦。我通常都會咧，循例都會 pip list 睇下有冇 SK image， 有啦呢度 scipy 同埋 scikit image 咯，出翻去先啊。咁我通常就會開咗 Python 啦，就咁樣 import SK image。咁如果唔出 error 咧，你就冇問題噶啦，等佢啦。而家即係都個 library 幾大嘅，係啦冇事咯。咁我又出翻去啦。嗱，我而家出翻去，所以我 deactivate 啦。咁我就可以開始用 scipy 嚟到執相啊，做 image recognition 咁樣咯。好，係咁多先。